Favorita, unha é lingua e outra química. A mí matemáticas. Ole. Trabajar mucho, leer mucho. Ah. Pero mirade, sabedes que mañán é o día de San Valentín? Sí. Sí. E que é eso do día de San Valentín? No me acuerdo. Es el día de los enamorados. Es el día de los enamorados, que se dan flores y bombones. O día de San Valentín. No. Que é o día dos namorados? Un día en que todos nos quedamos soñando. Bravo. Que quiere mucho a alguien. Ah. Que es su mejor amigo. E vós estades enamoradas? No. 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 Non, seguro. Segurísimo. No. Seguro. No. E queredes estar namorados? No. E eso? Por qué?